ပြာကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါတယ်ဆုံလင်းစွာနဲ့အချက်လက်ချက်ချက်ပြန်လဲကြိုဆိုပေးတဲ့အကြောင်းကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့เนาะဆိုပြာကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါတယ်ကျွန်တော်အမြင်ကြလားမမြင်မြင်အောင်ကျွန်တော်အဖြူတွေပဲရွေးဝစ်လာနေသွားတယ်ပြာကျေးဇူးတော်ကြောင့်အမမန်တော့တပတ်ပဲသွားဖို့လှုပ်ထားတာဖြစ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ပြာကျေးဇူးတော်နဲ့ကျွန်တော်က ဒီအစားဆောင်အစားဆောင်တော့ဖြစ်ကုန်ပြီလူငယ်စုတောင်းပါလဲကျွန်တော်အနေနဲ့တသက်ခံပါတယ်အိမ်ဆောင်ပေါ့နော်ဆရာခေါ်တော့ဆရာတော်တောင်းတော့တွားပြီဆိုရင်ကျွန်တော်အများနဲ့အိမ်ဆောင်ပြီးတော့နေတော့ဒီတစ်ခေါက်ကဆရာခေါ်ရောဆရာတောင်းရောရန်ကုန်မှာရှိကတုံးလေးပေါ့နော်ရှိတုံးလေးကျွန်တော်ဆိုအချိန်ရတာနဲ့ဆက်မဆွန်ပြီးကခေါ်ချင်းအဖြစ်ပေါ့နော်ဆက်မဆွန်ပြီးကခေါ်ပြီးတဲ့အခါမှာကျွန်တော်
ဖရာရဲ့အမှုတော်မြတ်ချဲမှာပါဝင်စေခံခွင့်ရခဲ့ပါတယ်။ခုနပြောသလိုကောင်းမလေးတွေတော့ကျွန်တော်လိုက်ရှာပါတယ်။ဖရာကြောင့်လာလားဆိုပြီးလိုက်ရှာတာနော်ဖရာကြောင့်လာလားဆိုပြီးလိုက်ရှာတယ်တွေ့ပါတယ်။သူတို့တွေဖရာကျေးဇူးတော်ကြောင့်ဖရာမျက်မှောက်တော်ချဲမှာသူတို့တွေပျော်ကြတယ်။ဆိုကယ်တင်ခြင်းရတဲ့သူတွေလည်းရှိတယ်။ပြီးတော့ဝိညာဉ်ခြင်းလုံးဝဝိညာဉ်ခြင်းကြောင့်မသိသေးတဲ့နားမလည်သေးတဲ့သူတွေ10ယောက်ကျော်လဲတတိခံဝင်ငါချင်းအဖြစ်ဝိညာဉ်ခြင်းတွေရခဲ့တာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာဆိုတော့ဒီရတွေကြွဖျားသခင်ကိုပဲဘုံပေးပါတယ်မူဆယ်ဖက်ထက်ရောက်ပါတယ်မူဆယ်ဖက်မှာတော့ငါဆရာမောင်ပေါ့နော်ကျောင်းမဲက FG ဆရာမောင်ကအဓိကဝင်ငါတယ်ကျွန်တော်ကချင်းမွန်ကိုကွယ်ချင်းဖက်ပဲအဓိကသွားတော့ချင်းမွန်ကိုကွယ်ချင်းမှာအများကြီးလွတ်မြောက်ကြတယ်ကလေးသူငယ်တွေကအစလူကြီးတွေကအဆုံးကခုံပြီးတော့ချင်းမွန်ကြတယ်ပြီးတော့ပြန်ကြားတာပေါ့နော်ပြန်ကြားတာကမူရစေဖြစ်တဲ့သူတွေရှိတယ်လေမူရစေဖြစ်တဲ့သူတွေကတော်ယုံတန်ယုံဆိုသူတို့တွေကတိတ်ပြီးမတက်ကြွတတ်ဘူးသူတို့ကကြည်လာတော့ဘူကြီးကြည်တယ်ဘာလဲအဲ့လိုမျိုးလေးရှိတယ်လူငယ်စတိုင်နဲ့ပြောမယ်ဆိုအဲ့လိုလေးရှိတယ်ဘာသာလောက်တာလဲဘောနော်ဘာတချင်းလာဆိုတာလဲအဲ့လိုမျိုးတွေရှိတယ်တဲ့ဒါမဲ့ကျွန်တော်သွားပြီးတော့ချင်းမောကိုကွယ်ချင်းဖြစ်ပေါ့နော်သွားပြီးအစေခံခွင့်ရတဲ့ခါမှာဒီလူတွေလဲကခုံချီးမွှန်းပြီးတော့မျက်မှောက်တော်ချဲမှာလွတ်လပ်နေတာဗောနော်လွတ်မြောက်နေကြတာတွေ့တဲ့အတွက်လည်းဖျားချီးစိုးတော့ချီးမွမ်းပါတယ်ပြီးတော့ဂျန်တဲ့တပတ်ကတော့တင်တန်းမျိုးမဟုတ်ပဲねဒီ FGA ဟိုမှာ FGA နမ်ကမ် FGA ပန်ဆိုင်စသဖြင့် FGA လာရှိုးပြီးတော့ကိုခိုင်မှာရှိတဲ့ဘိန်းဖြတ်စခန်းမှာလည်းတညချီးမွမ်းကိုကချင်းသွားဦးဆောင်တယ်တကယ်ဘိန်းဖြတ်တမားတွေကြီးပဲဆိုတော့ဖျားချီးစိုးတော့ကြောင့်ဒီလူတွေလည်းမြေမောက်တော်ချဲမှာအတူတူကချင်းမွန်ကိုကွယ်ရင်းနဲ့လွတ်မြောက်ခြင်းတွေရတယ်ဆိုတော့မြင်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်ဖျားချင်းစိုးတော်ချင်းမွန်ပါတယ်အထူးသဖြင့်ကိုဗစ်ကာလအပြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်နယ်တွေမှာပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးတွေအရန်လိုအပ်နေတဲ့ချိန်ဖြစ်တော့ကျွန်တော်လည်းကျွန်တော်ကိုကျွန်တော်တစ်ဖက်ကနေတော့စိုးရိမ်တယ်ပြောတော့မပြောပေမဲ့စိုးရိမ်တယ်ပေါ့နော်ငါသွားချင်းအဖြစ်လူတွေထိမိပြီးလဲသွားမလားစိတ်ထဲမှာပေါ့နော်ဒီလိုအမျိုးမျိုးရှိပေမဲ့သွားချင်းအဖြစ်တကယ်ပဲတိဆောက်ခွင့်ရတယ်ဝိညာဉ်မီးတွေပြန်ပြီးတော့ဘာခေါ်လဲအစာပြန်ပြီးတော့ညှိခွင့်ညှိပေးခွင့်ရတယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီအရာကြွဖျားကြီးစိုးတော့ချီးမွမ်းပါတယ်အတူချုံလေးပေါ့နော်အတူချုံလေးဒီအရာလေးနဲ့တိတ်ခန့်ချင်ပါတယ်လို့ဆိုတော့ဒီမနေ့ဒီနေ့လေကချီးမွမ်းကိုကိုယ်ချင်းမှာအလုံးကောင်းကြီးရလားကောင်းကြီးရလားဆိုတော့ခဏလောက်ဒီအရာလေးခဏလောက်မတက်ချရင်းနဲ့ဒီသချင်းလေးကိုပဲတူတူပြန်ပြီးတော့ကိုးကွယ်ရအောင်ဆိုမြန်မာ version ပေါ့နော်ခုနကတော့အင်္ဂလိပ် version ခုတော့မြန်မာ version လေးနဲ့ကျွန်တော်ခုနကစာသားသွားမေးကြည့်တော့ရှိတယ်လို့ပြောတယ်ဆိုတော့မြန်မာ version လေးနဲ့ကိုးကွယ်မယ်အချိန်ရရင်အင်္ဂလိပ်လိုပြန်သွားရင်လည်းသွားမယ်လေနော်တည်သွားများကုန်ချိန်အလုံးလွင်ပြောင်းသွားYo yo to will la Nice ame ya Sata pe lu che Wa myaw twa sein che No tat tat ta ma ho Chano chimwan do ka Chimwan chintata malo chintata
ฉันน้องก็เสียใจเพื่อชาแต่มาชีวิตมีตัวอย่างด้วยนั่งลงตาเทตาเย็นจีแต่ฉันท่านาก็ใจเลยด้วยกูรอจะไม่สิ้นใจกูรอกูตาแต่ใจเยสุ ชิมันจิ้งคันไทยอันเป็นบงจิ้งเบียนในสมัยไหนบ้างอันนี้ลงนี่เล่ลงว่าสักกับบีอารมณ์เล็ดดมา ฉันแต่ทำมาโหจะโน้ชิมวันโดคาชิมวันฉันแต่ทำมาลูจีจะน้องก็เสียใจเพื่อชาแต่มาชีวิตมีตัวอย่างด้วยนั่งลงตาเทตาเมจี ฉันท่านาก็ใจเลยด้วยกูรอจะไม่สิ้นใจกูรอกูตาจันทร์ใจเยสุดูมีเก็บติดตัวกูคืนลืมไปบ้างกูรอกูตาจันทร์ใจกูรอกูตาล้วนสุดเยสุ แต่ฉันท่านาก็ใจเลยด้วยกูรอจะไม่สิ้นใจกูรอกูตาจันทร์ใจเยสุดูมีเก็บติดตัวกูคืนลืมไปบ้างกูรอกูตาจันทร์ใจกูรอกูตาล้วนสุดเยสุ ตัวตัวนั้นลงด้านเทกันเองที่สุดยินเอซานิพยามีรักกูเกรงใจเอาฮาเลลูยาอาลุมเบเพกายูยูจูเวลาในสามเอเอีย สัตว์เป็นลูกเจ้าวันยาวตัวสิ้นจีจีมันเช่นแต่แต่มาโหจะโน้ชีมันโดคาจีมันเช่นแต่แต่มาลูกเจ้าจะน้องก็สิ้นสิ้นไปเสีย อาเทมาชีดมยาโดยาอาจุนนั่งลงตาเทอเมจิโดพยาเอ๊ะแต่ฉันท่านาก็ใจเลยด้วยกูรอจะไม่สิ้นใจกูรอกูตาจันทร์ใจเยสุดูมีเก็บติดด้วยกูคืนลง กูรอกูตาจันทร์ใจกูรอกูตาลันสุเยสุแต่ฉันท่านาก็ใจเลยด้วยกูรอจะไม่สิ้นใจกูรอกูตาจันทร์ใจเยสุดูมีเก็บติดด้วยกูคืนลืมไปบ้าง
tanta Gurogo da lansu Yeshu Down by Sinza, Gurong Goda Tanta, Yeshu, Dumige, a Pitrigo, Quillo, Beba, Gurong Goda Tanta, Gurong Goda, Vasunde, Vashintanago, Chilay, Doe. Guru down be sinza, Guru goda tanta, Yeshu, Dumi gepti trigo, Quillo, Beba, Guru toda tanta, Guru goda lansu, Yeshu. Payasigo, Zulu, Joe in a car. Payaga, Jeroya canna say winning, don't pass along with say when Zara, Mamare. Do dole Nalonda go die with Tambo Tare Payapia Bare. Pachamles, Jeron Nalonda got a dream winning, Jane would don the apide. Jeron a dream loo, can say don the apide to chop. Jeron Nalonda go Payaga, Bobido, Tambo Tabare, Bobido Luchemare. Chimon Kuga chin the chin is solo yare. กู้กวยลุยได้ดาใบแม้ติ้งเยกู้กวยชิงก็นุ๊ดตะตะเป้ผิดนี่ดีพญาเยตุฐิชิงโลอั่นนี่เด้พญาเยสกาเปาะชิงโลอั่นนี่ดีเด้สรอกูจ่อดีกะนี้เปลี่ยนพี่รอนูสอเยเนี่ยขွန်อ้าเป้ชิงมาเด้คณะเราเปลี่ยนฉายอ่าว Yola Nagadi Jan, Kanji, Nit, and a Satongo Pachemare TV Malay told her we saw to do pay out, no? Didn't it though? A week ago, my soul bear, no long go so yet. They know ye, Piatke, and Tara, Pia, Tando, Pian La Jalo, Chitanachi, Nitaga, you nani. ပြေဆောင်၍စိတ်ရှိသောသဘောအလွန်ကျေးဇူးပြုခြင်းသောသဘောအပြစ်ပေးခြင်းကိုနောင်တရတတ်သောသဘောရှိတော်မူ၏နောက်တစ်ခါလောက်ချက်ဖတ်ရအောင်အဝိကုမဆုပ်ဘဲအလွန်ကျေးဇူးပြုခြင်းသောသဘောအပြစ်ပေးခြင်းကိုနောင်တရတတ်သောသဘော ရှိတော်မူ၏နှုတ်ကပတ်တော်ကျွဲ့ဖျားရဲ့ကျေးဇူးတော်ကိုချူပဲချီးမွမ်းပါれနောက်ဆုံးသောကာလမှာဒီယောလာနဂရီကျမ်းတစ်ကျမ်းလုံးကနောက်ဆုံးသောကာလရဲ့အကြောင်းကိုရေးထားတဲ့အနာဂတ်ကျမ်းဖြစ်ပါれနောက်ဆုံးသောကာလမှာလူတွေကတဲ့ဘာဖြစ်လာမလဲဆိုရင်ဖျားစီလာတဲ့ခါမှာနှလုံးသားမပါတော့ယေရှုက ယေရှုလဲဒါကိုခရစ်ဝင်ကျမ်းထဲမှာသူပါပြောလဲဆိုငါလူမျိုးတွေကတဲ့ငါစီလာတဲ့ခါမှာနှုတ်နဲ့ပဲလာပြီးတော့နှလုံးသားမူကားငါနဲ့ဝေးလာ၏ဒီမှာရှိတဲ့လူငယ်တွေပါတယ်လို့တော့ကျွန်တော်မဆိုလိုပါဘူးဒါပေမဲ့ပါခဲ့သည်ရှိသောဖခင်ကတင့်ကိုစကားပြောနေတယ်လို့ခံယူစေချင်ပါတယ်တင့်ရဲ့ခန္ဓာစိတ်ဝိညာဉ်သုံးပါးစလုံးကိုဖခင်ကစိတ်ဝင်စားပါတယ်သို့တော်လေ တင်းရဲ့နှလုံးသားကိုဖခင်ကပို့ပြီးတော့နှစ်သက်တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုရင်ခုနပြောတဲ့အတိုင်းကျွန်တော်တို့ရဲ့အတွင်းဝိညာဉ်အတွင်းလူကျင်းဝတ်တော်နေရာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်နှလုံးသားဒီထဲမှာလဲဆောရီဒီမှာမရှိတော့ဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့အသင်းတော်ဆောင်ပုတ်လည်းရှိတယ်နော်အချင်းချစ်သူတင်းဤစိတ်နှလုံးကောင်းစားတဲ့ကဲ့သို့တင်းဒီအရာရာ၌ကောင်းစားခြင်းနဲ့ကျမ်းမာခြင်းရှိမိကြောင်းငါဆုတောင်းတယ
lungai di tengah meja dira, kau lo bade. Lungai di mulu tengah meja dira, apa mawa, no? So, kau sahing ya jemnye, jenaruh kena gua tu kulong gua tengah cuka, ongau lo cincar, ongau garo mambar, tapi me, jenaruh yang jitu le, atasin do. พยายามตามที่มีพี่ตัววิญญาณอัตชินตัวยงจิตุเรตัวยี่จีสงก์จันนรุยอัตชินจันนรุยเนจายอุสังยามะอุสังขึ้นปียามะยากะจันนรุยจวนวิญญาณพี่เด้อันนี้จวนวิญญาณจึงวิเดนียากะนลงตาพี่เด้ออันนี้นลงตาเนี่ยพยายามสิโกพยายามกัดตุสิโกลาบุจวะจันนรุติโนโกติโนสงโตกาลามะเปลี่ยนบิดอ โยละนาเกติเจ้าพี่นู้โซนี่เลยบาจังเลยส่วนยิ่งจันนรุกะที่เจ้าอยากลิสมาเปลี่ยวเข็มมาลูกาคันจิสังอาโกตัวยาวลูกาคันจิสังอาลูกาคันจิสังอาลูกเปลี่ยวยิ่งบาจังพี่เมลุเทนเลยสับจินอะไรก็ย้อนคันจิสังอานะลูกาคันจิสังอากะเปลี่ยวตัวตาจังพี่บาร์เลยเปลี่ยวตัวตา ไปเป็นพี่ๆพยายามเลยเนาะคันจีคันจีสังอาเงี้ยสติกันเนี่ยพยายามเนาะเจ้าสาวพับบุหรี่สีดำทีนี้จะเปล่าละบ้างเนาะทีนี้จะเปล่าละบ้างเนาะทีนี้ต้องแต่พ่อไม่โน้มดีก้าแต่ส่งเที่ยวตัวตัวไหนตาเนี่ยเอาสีตาเงี้ยดีอับบ้านเช่นตัวตัวยุ่ยอับบ้านจะโน้ยยาใช้ตัวมวยอุตส่าห์กูวิจุยปีบ้าหู จำเป็นเลยบางทีอุตส่าห์มีกูวิจัยตารู้อาเปลี่ยนทุนเอาไม่มาจ้าตั้งเงี้ยดีไม่มีอุตส่าห์มีกูเต็งอยู่จุ้ยวิสวาดอปีโตตัวปีเลยทุบปีมากามะกงในลุนจุดอาเปลี่ยนอุตส่าห์เปลี่ยนดีจุ้ยชีดมีกงโตอ่ะค่ะทุบปีในจีสวาดอสักคำบ้าเช่นพี่จุ้ยต้นที่ลุนเสียเช่นตัวยาวอีเอลเอาชีไปพยายามอย่างนี้ส่งสรุปจะเอาลงตีบ้าเลย เปล่าตัวตาเจ้าลูกเปล่าเลยด่านเนี่ยวัสดุคนนั้นนี่เรามาสร้างจานเนาะวัสดุคนนั้นนี่มาสร้างจานวะเนี่ยชีสุบีบีจันนนท์นักการนี่เป็นไรลาเวบ้านเปล่าชีน่าสงสารกาลามาลูรีพิลาจามเลยสุรากุโยละอนาคติจะมาพยายามจูดีเด็กกามาคนนั้นก็จำไปกูยินยีทาราพี่เด็ก ที่เข้ามาลูเรก้าเตียฮอร์เมสุยจะเข้าจ้าลูกเปล่าเลยด่านเนี่ยแต่พันเป็นบ้านในสาวหนึ่งจ้าเว้ยจะรู้ลุงเอ๋เลยนะแต่พันเป็นบ้านในสาวเปรอะลามเลยยิ่งชูเปรอะลามแต่พันเป็นบ้านในมาสาวเนี่ยจะเข้าจ้าเทวมาตัวเนี่ยจะเข้าจ้าเทวมาชีเดพยายามเต้นตัวเปรอะสิจีเนียวชาบุพี่เด้อฮัลโหลยาฮัลโหลยาที่มาเปล่าตัวตาจ้าลีกูจุโน เปลี่ยนไปหรอยาวสีแดงจ้วยเปลี่ยนคงอาเปี๊ยเฉยมาเปล่าตัวตาสุรากะตาพี่บิดาตาพี่บิดาตาอายาญาบิดาลูกพี่เด้ตาอายาญาบิดาอมวยแข็งอมวยซ้ำอมวยแข็งพี่บิดาลูกพี่เด้แต่เป็นแม่ตัวก็ตอนนี้จ้ารออาบ้าสิโกตัวบิดาจันโอยาใช้เด้อมวยอุตส่าห์กูวิ่งไปบ้าสุบิดาอาบ้าสิมาต้องเนี่ยเด้พยายามตามพี่ลาเรียกมาเลย รู้อินสันนาเรก้าเยอะตัวเรือลูกมาเทนเนพยายามตาพี่บีเฮสุบิดาลูชินาดีปูมยาลาเรลูชินาปูมยาลาเรจีจ้าส่งเลยเตียวบีเตียวโมบ่าวนะอินจีเตเทวีเตเทบ้าจังเลยสุบพยายามจังจ้าเนี่ยตีเดชจันโอตีเดบาเลจันโอพยายามก็ฉันได้เหรอ จันโอพยายามก็เจ้าว่าเลยจันโอพยายามก็กังซ่าเลยพี่ช่วยเนี่ยงูกูไปเนี่ยพี่อาพี่เด็ดเจ้าโอ้พยายามจะเข้งอ่ะงาโก้งาต้องทำยังงาลูชินทำยังปีไหนเนี่ยสุดเลยสิเนี่ยจันโอพยายามสิมาต้องเนี่ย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 อันนี้ต้องนะเป็นมาส่งเลยตีดาเรามาส่งเฉยมาส่งมาส่งไหนมูฮัลโหลอะคู่ที่เลยจันโอดีอยู่แล้วเนี่ยอะคู่จันโอพยายามจะ แค่เท่ามาสูงนี่จะเรื่องเงี้ยตัวตัวมีมั้ยพยายามจะเอาบาลูละเปล่าลูกเนื้อเลยเนาะอะลูลูเนื้อเลยแต่คู่คู่ลูจะลูลาละเว้ยกางจียาเชลูละแต่โมยกางมาลีเซียพี่ยามาโมลูละกางลีเซียแต่โมดีเนี่ยมาเนาะตีเต็งเชน
Kolunzang suma mulu, datang cinglu, lara la. So pihon naga, tak kuku, yang cinglu ni sega cunu lurai masih de, loban sega lurai masih de. Payah tapi do polu cinglu, aje nongar o, kaitin cinglu yakin payah cang tiga nama lekem aro, yara line cinglu deh sura sesi de. Cunu le, adi tuhi korai ani, mana lumiau aw, yang tuh bi lumiau lakai bi bana, aja cang tiga. Aje nongar o, yara line cinglu deh sura tuhi si de, naupai. Jesus orang cakap macam ni aja lah dek kamu. Jesus orang cakap macam ni aja lah dek kamu. Lucu nari, ia macam lah dek. Hua lucu nari dia lucu nari, hua lucu nari dia lucu nari. Lucu nari be, ia macam lah biro. Payaga, ngaco, payaga, ceno tu, cema tu, bapin sen beta de le, bap lucu le, bap pichin le suraku. Tadi cakap tu, mei doa dekar. Di mana? Di tangan yang jauh cenderung nak nak jalan, cenderung senjini ni mah, cenderung takubi takubi yari harga balai soi. Di tangan itu kerana pihon mesu, ema tu adu isi nilai ni le, dia muiya ya mah. Tapi me ya cinso, loba jire kama, tapi apa? Mian mian lucine kama, loba ayam jire kama, lucine si. Ajan so bakola, zora ga kola. Ajan tade kama. Amui ya me chengu, masau na indo bene, amui taone. Apiri ga chide dweja. Di api ga ro kaungin pi wano. Kaungin paki ga tide, nga ta ba pshim le tide, tapi me tu ta ga taunlo ne kama, ta gu chide sing ne pire. Tangan kita mui ya dua leka ma, oh ngapai kita ngaku, pira pio lai dah, supiro, ame, tamu le, api, supiro, pian pira mui masih bu, na jangan saja mami jirau, si temnya aku yu dua le, kama kau makan zare, mui si le pih kau pih me, na makau ne mei mari, dike ma makau ne yau jas oleh si la bilah, hola, balai ceno lungai le, tercium le segap jor, ceno le dini ma Tetapi saya nak pujang wet hati le. Apujang she angel tu lah, na she angel wet hati biro di bahagol eh. Pasal A lah, pasal A mah nakkan ni orang pihak awak. Nensi ni awak ni thot hati soin. Ini yaujali ya bahasulah, no. Eh jira luar tilu pih mah. Jira luar tilu pih mah. So lah. Dikeh mah makau ne, main mah makau ne, yau cari di le, nyaji si la. Cenoh macam ni jalan, cenoh mah ikam mah bau, cenoh mah ikam mah bau. So, tangan ga kamu gong kansa biro, tu pi si awak sa alam gong dua, gong dua ni kama, awak masa cik de soye tu, wacan he mah alu ya dua ni, nampun lo wacan he mah alu ya dua lo. What they go through it, what's up in land to such him at that, such him at that. Nga mo bi ni ro, ni ya de sin ti yao dwa ro, nao so ma, pa be pi pi. Nga pi ee ma shi de, a se khan ni rao ma. Nga te bu bi ro, wang wa li lin sa ya di de. Nga gu le, a se khan ni ne be, a pi ga piang da bo ta yin rao ma. Jenah babi sura sini tu ya pesi pianduar eh tu pesi pianduar aga tu wajah ma alu alu bi yar eh lazane tuar ala pian cene sini tuar ala pian cene sini lazah ya maro adi wasau sah cene sih barom lah no lazah masih ule aja lazane pian elu pior eh tuar tetom ma bi no Laza le mayare tu cak, adi wasa gurau ma sah jenis si, adi si, pih ni de, adi si gu tu pih piang lai de. Tapi macam de, lungai lu cino, cuci kong apa cina, kauji mingla gu cino, malu cina lu cino, adi gap jo cina mau bene, payah tak kensi ma, tengye nalong da gu, thare soye, adi payah tak kensi ya. Kaunji ya, tiada apa.
Amen. Pina makes you pure people. Piatakin see my thing and the long down tie. Piatakin pine, Kangji Mingla alone tin to a bell, pure people. Pina makes you. Then a ching of pure people. Dina much know two bionchenaga. Eddie Tangaga ain't him a nini be met. Do ye say got bego young nilu lesui? Come a gone tail with young nilu. Do ye say got? Come a gone tema, young needed to jump. Do ye say got two people, ma, my young dead to jump. Do pace, my young dead to jump. Do ye luchin, the mede yari, alonga. Come a gone sign a yari pillar. Come a gone canza chinsura, lutian in a machine, mulu, rajon, masulo boo. Tabi me, come a gone canza boo. Kamu gunu biar kamu hu kama mau biar cina mau no, lungen di nale naifu piaga kunci bebas si, nale meluai bu piaga kunci bebas si, kama sura kuye si luin sana u biar apa si de, we san lu cina le, kama gunu biar lu yar, no, asal tau sah cina le kama gunu biar lu yar, no, dah jau, dalile sim jaya dier, no, dike lungen di kunti si, cina lu luai kunti de sura. Kamu gong kansa bu segu be, di tema be ayam nimi dua lekama, payah tak kene, cenderu ku pihce ne ayari ku cenderu lut dua tade. Tajam dini dimasih de lungeri ku cenderu cuba kongah pihce naga, tinge sega be payah cang tema si ni ramu mahu be ne, tinge nuka ni be. Chimwan kukwe le kama. Tien nukka ni be, tachi ni su ni le. Chimwan ni le, kukwe ni le, sura te. Na long ta ne, chimwan kukwe bu. Amen. Pya chong la le kama le, na long ta ne, sin ne biro. Paya gu, chimwan kukwe bu. Wipyu bu, chino bian biro, kong a bi chen ne. Hallelujah. Ta nge ga, tu ye se ga. Kamu gong kansa cinta gu jauh dua lekama. Apa ye nita bi cinta sura segu alo dongse pibiro, bawa biasi bo pibar. Tegelu dah tu ye sega parking ye tema, apa ye nalong dah tema jauh dua mesui. Tu kansa ya bo, tu kansa bo yang je, tu Can you put your answer? Lure Kaunji, Payaga, Painine. Amen. Chino Nogani, Jesus will be like so beba. Nanganone Piao Machin Diago. She Uzwa. Shajalo. Now ma. To Yamiago. Teyue. Piro Mulaja. Hallelujah. Hallelujah. Satam give your house of your Jamesia Roga. Piora cina yang kuaya, cina naga ni like supi no, nama tu ya miago, yo, siatam gila lo, piye piye ber, nama tu ya miago, yo, hallelujah, hallelujah, cina lo ayam ti lah piye, dikeh tema, so ho lungeh le, ni miao sama cina di asa cang. Praise and worship, usang ini, jauh sedemikian pola la, ini ayali sih de. Kulai pihon nusoro, pihon pihon cina. Di nusoro no kalau mah atas sini de, de cenderu yongji tu dia bahne tulah le soye. Wini ni amade, wita de tu dia tulah, wita de tu dia tu. Umah cenderu lupa no, yang wah. Cenderu teh wah de tu soro, tadi de saya sih de tu. Menek kanda. Wara lu apa jang wara le? Sache na, salu wara le? Sashaun. Cenol le sashaun ni deh la. Sashaun beme, sashaun pide ka pihon sara, pumiaro, puwara. Siapa ada objek cina? Ha? Ma, ma yang busu bi sanji madu ame na. Wara jang ya, apa jang wara le? Sache na. Salo, hola. Asi, asi zura, macam mana ti lah?
mati ura. Tapi apa dia? Dah seno cai lupa mati dia. Sisi ramah kau mandi dia, tapi me cai do sah eh sah apa dia le? Wah eh. Wah eh tu orang le kau nama hobo. Cenol dulu ba, cenol le aja. Tiapnya yau dan eh cecen nyaza nyaza ada nai song show ne. Tapi ini orang bayi sah apa yang sah. Sara, solo dah wara solo wara luga, sahce na, balik sarai ma, sahce na aku sara, kune simpimla, mabimla solo, maci bene sara kama, wara, hola, so wini iya ma wita de solo, balai solo, ada ane tu dua, kune sahte memati, masahte memati, akong sara kama, mati de nari ti. Tiada nasi jalan mati. Erah ni cenderu bawa ni cenderu wini iya ma lilan cai mai lah. Erah aku wini iya wita chain lo kor. Wini iya wita chain suraga. Balai nale bila, nale bila. So dikeh masih de yang jitu de alung ale wini iya ma pencung ne tu dia awam masih. Facebook ane mienya de. Jangan sahaja itu resi deh, video si deh, siaran itu apa orang ini penting na si deh, YouTube mah si deh, Telegram ni leh cincin share deh, Viber ni leh share deh, kena pilih deh time. Sekarang jangan pilih deh, lu kahkan ni sekolah ya awal soye, tapi bawa ni sah nabi. Kalau pilih tu dah jangan pilih deh soye, wajah kau na sah nabi. Dah ni weh cenderu bawa aku tua deh kama, cenderu bawa. Payahnya dekat tu di sini, macam apa lah naya? Dah jauh pade. Lungai ni cina kuah bece mana? Payah sih gua tua dekama. Di depan ngaya bida ba, di depan suni jawa, di depan ngahau ni bi, di depan ngatil lune, di depan ngaro ayam ni ane gua, di depan ngaro ayam ni le surace. Ngah payah gua cuma google me. Di depan suci apa sih? Di depan deh masih deh saudari gua ngah yuc apa sih? Cimuan lagi cia apa, kuku lagi cia apa, payahkan aku tu zaman tu sekarang beli apa, amen. Adi seni cimuan kuku apa, adi seni payahkan ramai soi, tenta dah tu muncul tuca apa ni, hallelujah, hallelujah. Lungai sesi masak ni lewe, siapa yang tahu siapa ngai taruh ni cium sekarang beli jar. Cenaruk kurang ya sah tinju ni zeba, malu ebu. Lungai kau sah ni molo, lungai season lara, suram yo cenderu kau ni dekai kah sih tede, adi kah bedu show le, kobe show le, hula, kobe show le, tembe show na apa de, tajau, piajau lara kah ma, lungai season lara kah ma, lala sana, pawai lala sana, amen, ti lala sana. Projek dah kain leh sana ro, sound engineer, no selit hil leh sana ro, ngapian ni, kena live pi pi, hallelujah, hallelujah, tuh projek, lula lah, macam kamu macam solo bu, lula lah ro kau mana, pertama macam ni ni lula lah biso, iman ni lah cedok kau na bu, tapi macam lula ni bi be, lah ni le lute ma. Si le, tin le long dan le, apa payah aku, terbiro, payah sih, ter tua lain mesuhi. Hallelujah, Hallelujah, dah suhi, tin cema, si ni le, tin cua luar cedegu, payah ga, pun biar nai ne, tuci biar nai ne, segar biar biar nai ne, lembja biar nai nafsi de. Hallelujah, Hallelujah, cenderu alung ti bar, Yesus lo cang ti long lo. Pian pian, gong pian, belu pian pian, na le ni bi. Tapi cakap le, kena kena mana ni jalan? Oh, hola. Eh, tuju cakap mau pihon dulu. Tuju cakap mau pihon dulu ni. Cepat tuju cakap cakap yang ti ni jadi. Ti luang aji lo, nak kena pihon dulu. Asal pihon, asong ni leka cobi lo, saung ni le poy le. Ti luang mau saung ni dah ga, jangan sah ti dah mau bu. Jangan sah tiri agak tin tata aku mau piang lese ibu. Amin, amin. Tajau tin malara cedok lara kau mar. Tapi me tin lara ni bibe
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘဝကိုလာလက်စနဲ့တော့တင်းရဲ့နှလုံးသားနဲ့ဖခါကိုမတွေ့မချင်းရှာတော်အတ္တအချိရောက်ဖို့အတွက်ဖခါထူကောင်းကြီးပေးပါစေ Hallelujah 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 ဟေဘရဲခန်းကြီးလေးအငယ်15:16ကျွန်တော်အားလုံးတိပိသားကျမ်းပိုက်ပဲဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ထပ်ဖတ်ချင်ပါတယ်အတူတူဝင့်ခံရအောင် Amen. Amen. ကျွန်တော်တို့ဖျားစီကိုတွားဖို့နံပါတ်1အရေးကြီးတယ်လူတွေတယောက်ပြီးတယောက်ကိုဗီနာမှာရှိတဲ့လူတွေတယောက်ပြီးတယောက်ကောင်းကြီးရသွားတယ်ငါကြံနေခဲ့တယ်ဆိုပြီးခံစားနေတဲ့သူတွေဟောတယောက်ပြီးတယောက်တော့နိုင်ငံခြားတွားပြီးငါကြံခဲ့တယ်လို့ခံစားနေတဲ့သူတွေတယောက်ပြီးတယောက်တော့အလုပ်ရသွားကြပြီငါတော့အလုပ်မရသေးဘူး လိုခံစားနေတဲ့သူတွေဟောသူများတွေအွန်လိုင်းကနေနိုင်ငံခြားကိုဂျွိုင်းပြီးတော့အလုပ်တွေတက်နေကြပြီငါကြံခဲ့တယ်လို့သင်ခံစားနေတယ်ဆိုရင်ဒီနေ့တည်တင်းစကားကအသင်သွက်ဖြစ်တယ်အာမင်အာမင်ဖခါကကျွန်တော်တို့ကိုအပြစ်မတင်ဘူးအပြစ်မတင်ဘူးသင်လာလက်ဆနဲ့တော့သင်ရဲ့နှလုံးသားနဲ့ဖခါစီကိုရအောင်သွားပါအဲ့ဒီနှလုံးသားနဲ့ဖခါရဲ့နှလုံးသားကို မချီတွေ့မချင်းရအောင်ဖျားစီသွားပါဖျားကတင့်ကိုဘယ်အချိန်နေဖြစ်ဖြစ်လက်ခံတယ်တင်းအရှုံးသမားလားကိစ္စမရှိဘူးအဲ့ဒီအရှုံးသမားတိုင်းတင့်ကိုလက်ခံတဲ့ဖျားဖြစ်တယ်ပျောက်သောသားကတကယ်ကျွန်တော်တို့သိတဲ့အတိုင်းမိဘကိုတကယ်ဇုံကံပြီးတော့စော်ကားပြီးတော့အမွေရှိသမျှယူသွားတဲ့သူဖြစ်တယ်သို့တော်လဲပြန်လာခြင်းနဲ့စိတ်ရှိတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီစိတ်နဲ့ သူတွားတဲ့အခါမှာသူရဲ့ဖေကသူ့ကိုအပြစ်မတင်ပါဘူးအပြစ်မတင်တဲ့ပြင်အရင်နေရာသူပြန်ရတယ်အာမင်အရင်နေရာသူပြန်ရတယ်အခုတင်းလက်ရှိဖြစ်ဖြစ်နေတဲ့အခြေအနေတွေကတင်းခဏတာတင်းရဲ့စိတ်အလိုလိုက်ပြီးလို့ခဏလေးကြုံနေရတဲ့ဒုက္ခတတ်တတ်တာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်သတင်းကောင်းပါချင်ပါတယ်ဖျားစီကိုတင်းရဲ့နှလုံးသားအမှန်နဲ့ ပြန်သွားပါပတ်စံမလိုဘူးတင်ဘာပေးနိုင်လဲဆိုတော့ကိုဖခါကကြည်တာမဟုတ်ဘူးဘာလုပ်နိုင်လဲဆိုတော့အရင်မကြည့်ဘူးကိုရောတမီကိုရောစီပြန်လာပြီကိုရောသားကိုရောစီပြန်လာပြီဆိုတော့စိတ်လေးပဲဖခါကလိုချင်တာဖြစ်တယ်အာမင်အာမင်ငါကြမှာဒီအခက်အခဲတွေ့ရတယ်ငါကြမှာဒုက္ခရောက်တယ်ငါကြမှာဒီအလုတ်ကမရနိုင်ဘူးလို့ သင်ခံစားနေတယ်ဆိုရင်ဖခါကမပေးချင်တော့မဟုတ်ဘူးသင်ကတစ်ချက်လေးပဲလှည့်ဖို့လိုတယ်ဒါကြောင့်ဒီနေ့ဝင်ငှချင်တဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုကျွန်တော်ခေါင်းစဉ်ပေးထားပါတယ် Just come back with your heart မပြင်းလဲခွင့်လွတ်ပါပြင်မယ်လို့တော့ယုံကြည်ပါတယ် Just come back with your heart Amen တင်းရဲ့နှလုံးသားနဲ့ ဖျားစီကိုပြန်လှည့်ဖို့ပဲလှည့်ရုံပဲဘာမှမလိုဘူးကိုရောကဒီအခြေအနေကိုလက်ခံပါမလားလို့စိုးရိမ်စရာမလိုဘူးဖျားသခင်ကငါတို့ယေဘုယျဟိမင်းကငါတို့ခံရတဲ့ဆင်းရဲဒုက္ခကြောင့်မကျင်နာနိုင်တဲ့သူမဟုတ်ဘူးငါတို့ခံရတဲ့နီးတူသူခံခဲ့ပြီးပြီဒါကြောင့်သူထံကနေလာမဲ့တော်လျော်သောမဆချင်းတနာချင်းကယူနာ ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေကိုခံယူဖို့ရန်အတွက်ဂျေဇူးပလင်တော်ကိုရဲရင်သောစိတ်နဲ့တိုးဝင်ချင်းကပ်ဖို့ပဲလိုတာဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ။ဟာလေလုယာ။ဟာလေလုယာ။ပျောက်သောသားကဲ့သို့ကျွန်တော်တို့ရဲ့လူချင်းတောင်းတတဲ့စိတ်တွေအယမ်းများတဲ့အခါမှာဖခါကိုတင်ကြောခိုင်းမိတာဖြစ်နိုင်တယ်။
Luchinari Mayalu Payangu Seikau Yene Payane Ting Kana Li Widwara Pinine Payasima Ting Tauna Yam Yalunu Payaga let the Kuma Mapi Bebulu Ting Kanzalu Payane Ting Kana Li Widwara Be Pimaba Anything she didn't need, anything she needed a chain, tiny bay, Payasi go pian lake ever. Payaga thing will loan what juice on it, a piafine. Hallelujah, hallelujah, thing go pitty me piamo woo. Yola can't you nickel pian to watch him, are they? Chitanache, Nichaga, you nane, peace on ye, say she do the ball. Alone, Jesus, you chin do the ball. A pip chingo, now da yata do the ball, she do mui. The cho yare, the cho do chinirima, the kaya got general, Luchin a sick yam yala de kama. Luchin a sick jump general, down a kama. And he down a yare, majare kama. And he chinima, payago general, jokai meet it. Payasi general, doabu to a bien lare. Payasi doabu to a Maluchin over. Ha, nga look at am yabi. Payaga be mamma beta. Nga su down am yabi, payaga, nama manyauna. Nga second ira chabi. Payaga gayuma masaida alu, ten tin it as we. Adi tweak or mad elutino, ye ye ji piochemar. Payaga, tingo, miene. Hallelujah. Nga ruji bro he minga. Ting ye, Kanzani yare, Kakeri, Pietanari, Alongo, a dream met nalle of Yapche body. A dream met nalle, a dream met tingo, lekand of Yapche. Ting ye, Tony re, Mikuni, Payasi Dwaba. Ting ye, Nalong dane, Piasi Dwima. Payaga a pipina in a Piapche. Hallelujah, hallelujah. Kuna Biodulu, Luchine, sick, Yam yare come. How dare Naru Piaga to a water pia? Siaritia, Bidia, Wingare, Naru Piaga to a water pia, Shuinen, we go by Nepia. Set out rather Kulongo pans in Nepia, Mapina, Yago Pissin, and Nepia. So we edit the Ahochet Jare Kama, motivation is Ya Biro, Aya Baya, suit down there. Down there, down there, down there, down there, Mayao. Mayaro, Bayale, now Dayare. Now, Nayare, I didn't know Nayare Sega, Gaune Sain and Nayara Bobene, Payasi, Matuaro Po, Payasi, Dwai, Mamma Mia, who say, so that, now Nayare. So on now Naya Chingule, Pian Leva, Payaga, Tingo, Lacanine, Tinga Kaka Pietanago, Pishin Binine, Hallelujah, Tinga Doka Pietanarigo, Pishin Binine, Tinma, she needed, we eat a Kaka Pietanag. Lao Guru, Payaga Pishin Binine. Diare Gumio Yenebe, Payasi, do we need it? Ting a chin illegal. The Chelibe Lebiro, Ting the Long Dali don't long labor. That's on Payaga, Ting to Beaching it up here. Ting to a pin sentare, Gongji Rigo, winning your sea point be me and I'm up here. Hallelujah. General Nalong Dama Dwar, Maton Long Nekama. Winning Yama, she do gongji dego. General Nalong Da, pay needed to chop. Winning a me, go any red to chop. She need be met mammy and I'm here. The Catalip Pitadeli, say Uncle Mia Pura Legiono, Kuayar. To what the nature or a 2 year toji, toji go. To duego, 2 year di Pacole, Kajama, no, to check her. And to Piajan Tella, the Piajan Tella Biro, to Basha Chino Lemadu, a season the Cuckoo Shiro, any season will let me chino, any season me bozo, we took the Cuckoo Shire, who can't washa, the can't washa shy in it. And it to Losia, low Pile Pidoyo, to Shani Rala, Lonina Lamdu, and I Pile Pidoyo, Tobo, no, to Impian Voto, Tolures, we to Tosh, and it. To the DR, not to Kuna to walk at a candy, the can be the can like Husha, Hope can do like Michigan, do like you really can do like Sunday school can do a twine, Anne. To a little shall be to Annie Row, Satan Gemma tweet, Satan Gemma tweet. Hey, say Uncle Miabo, Uncle Miabo to a chin chin or Nicolo Pietacama. Uncle Miet, Ne allow you a lot, don't say who do like the door like tweeting it.
morning. Balloon need a laser. Tosha need a tosha need a Kunagrang up in my hoop piano mebble. Tosha need a Ninto and Ninkajama lizzo. Oh, he hooked up his piano head. Gongjiga payaga. La wakare, the ya up here. General Dutra, don't long be that here. တမဲတခါကဖယားနဲ့ကျွန်တော်တို့ဝေးသွားတဲ့အခါမှာလူချင်းတမဲတဲ့စိတ်များလာတဲ့အခါမှာဘာစိတ်များလာတယ်လို့ခေါ်လဲဇာတိဇာတိစိတ်များလာတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီဇာတိစိတ်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ဝိညာဉ်မျက်စိကိုကွယ်စေတယ်ဝိညာဉ်မျက်စိကွယ်စေတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့အနာမှာရှိနေတဲ့ကောင်းကြီးတွေဖယားကထားထားပေးပါရဲ့နဲ့ကျွန်တော်တို့ကမမြင်နိုင်တော့တာဖြစ်တယ် ဒါကြောင့်အဲ့ဒီဝိညာဉ်မျက်စိဝိညာဉ်အပွင့်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ဖျားသခင်စီမှာပဲအဲ့ဒီတော့ရှိတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီနီလန်းကဖျားစီမှာပဲရှိတာဖြစ်တယ်အာမင်အာမင်ဒါကြောင့်ဖျားเจ้าကိုလာတဲ့ခါမှာလာယုံတက်တက်လာတာမဟုတ်ပဲနဲ့အဝိကိုဆုပ်ယုံပဲမဟုတ်ပဲနဲ့အဝိရဲ့အောက်မှာရှိတော့တင်းရဲ့နှလုံးသားကိုဆုပ်ပြီးတော့ဖျားထံကိုတိုးဝင်ဖို့ဖျားကလိုချင်တယ် ယောလာနဲ့ငယ်စတုံးကိုနောက်တစ်ခေါက်ပြန်ဖတ်ချင်ပါတယ်အဝိကိုမဆုပ်ပဲနှလုံးကိုဆုပ်လျက်တင်တို့ဤဖျားသခင်ခြောက်ရဖျားထံတော်သို့ပြန်လာကြလောပြန်လာကြလောဒါဆိုရင်ဘာရမလဲအငယ်ယန်းရှိတော့အငယ်23လောက်ကနေပဲစဖတ်ရအောင်နော်23ကနေ အငယ်25ငါး27လောက်ကြည့်ဖတ်ရအောင်တင်းနေတော့အိုးပြီတော်မစိုးရင်နဲ့ဝမ်းမြောက်ရွှင်လန်းခြင်းရှိလောထာဝရဖျားသည်ကြီးသောမှုတို့ကိုပြုတော်မူမီအိုးတောသားရဲတို့မစိုးရင်ကြနဲ့တောမြတ်ပင်ပေါက်လျက်တစ်ပင်တို့သည်အသီးကိုတီးလျက်တင်းမောတဖန်းပင်နဲ့စပင့်နွယ်ပင်တို့လည်းအားထုတ်လျက်ရှိကြ၏အိုးစည်းအုံမျိုးသားတို့ဝမ်းမြောက်၍တင်းတို့၏ဖျားသခင်ထာဝရဖျားကိုအမိပြုလျက်ရွှင်လန်းကြလောကြောင်းမူကားဓမ္မဆ
ဒီစပန်းနေပြည့်၍အတီးနေရာကျင်းတို့၌လဲစပြည့်ရေစီရှန်ကြလိမ့်မည်အရဘကြိုင်ရာလက်ကြိုင်ခါတိလာကြိုင်ဂါဇန်ကြိုင်တီဟုသောငါဆေလွတ်သောငါဤမဟာဘူခြေတို့ကိုက်စားသောနှစ်ပေါင်းကာလကိုငါပြန်ပေးမည်တင်းတို့သည်ဝါစွာစားရကြလိမ့်မည်အံအောပွဲသောမှုတို့ကိုတင်းတို့၌ပြုသောတင်းတို့၏ဖျားသခင်ခြောက်ရဖျားဤနာမတော်ကိုချီးမွမ်းကြလိမ့်မည်နောက်တစ်ဖက်ငါဤလူတို့သည်လဲရှက်ကြောက်ခြင်းမရှိရကြဟာလေ
ဖျားပြင်ဆင်ထားပေးတဲ့ကောင်းကြီးတွေတင်းဆုံးရှုံးခဲ့တယ်လို့ခံစားရတယ်။တင်းမရတော့ဘူးလို့တင်ခံစားတယ်။အရဘာကျိုင်းရာလက်ကျိုင်းခါတိလက်ကျိုင်းဂါဇန်ကျိုင်းတီဦးတော်ငါဆေလို့တော်ငါကြီးမဟာဘူးချီတို့ကိုက်စားတော်နှစ်ပေါင်းကာလကိုငါပြန်ပေးမယ်။တင်းဆုံးရှုံးခဲ့ရသမျှကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေကိုဖျားကပြန်ပေးမှာဖြစ်တယ်။ Hallelujah! တင်းဆုံးရှုံးခဲ့ရသမျှကောင်းကြီးမင်္ဂလာတွေကိုဖျားကပြန်ပေးမှာဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ!တင်းရဲ့နှလုံးသားလေးပဲ။တင်းရဲ့နှလုံးသားလေးနဲ့ပဲလှည့်ပြီးဖျားစီကိုပြန်သွားမယ်ဆိုရင်တင်းဆုံးရှုံးခဲ့ရတော့တားအရာထဲမှာရှိတဲ့စီးစိမ်ဥစ္စာတွေတင့်အတွက်ဖျားကပြန်ပေးမှာဖြစ်တယ်။ဟာလေလုယာ!ပျောက်တော်သားကသူ့ရဲ့အမွေဥစ္စာတွေအကုန်တောင်းလိုက်ပြီလေ။စဉ်းစားကြည့်တောင်းပြီးတော့ထွက်လာတယ
and Dwara Kama, Payaga, Eri Tuya Parkinga, A Jin, Ta Yamabe, Piani Kaine, A Jin Tu Wide, Wiyonibe, Pian Wiyare, Hallelujah, A Jin Ta Yamatu Niyare, Kanzaya, the Sisi Osari Gube, Tu Pian Kanzaya, eh? They so show need it, how they think a queen yet is so show need the looting Kanzania. Oh, Tim Be Lunida, Muiji, the Mayana, and Mudutin Kanzaya. They yet so show the Miarigo, Payashinga, Piamido, Gaunji, Pipian, let be my shit. Hallelujah! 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 Kaisachin Kanyade,
Nipongala, Kaisanchin Kayare, Lutin Kanzayato, Kaunji Minglarigo, Payaga, Tin Trapian Bimapid. Hallelujah. Tin Sayama Bale. Nalonda Ve. Nalonda the Kube. Nalonda ne Payatakinzi Pian Dwabube. That's on Payaga, Tingo Pian Bime. Hallelujah. That's your canal to go met the tire. In the long down it, Piatkin Sipian Biro, do we are Payaga, Tororuia, the long dago genie. Now we need a lagoon, this sun at lagoon, Google do go, shiny. Gongji de Luchin and Sega, Gomare, Dodole, to Gongji de Luchin and Sega, the Katakama, Payane, we put Tingo, Landlace. ไอ้กาวจี้โกหลูฉินเนี่ยสိတ်แท้กาวจี้แท้กาวจี้เป้ป่ายตัวกูรู้กูตาล้วยหลูอะเด้หลูติยะนะลงตาเปียงเล่ไล่มั้ยสวยติยหลูฉินเนี่ยกาวจี้ดิโกเสียตําเกี้ยเปียวตะหลูย่อพะยาก็เป้มาဖြစ်တယ်ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาทูยามะน้อมมาทูยามะย่อติยตั่วพะยาเป้มั้ยพะยาก็ตูท้าเป้တယ်ติยนะลงตาเล่ผู้เว้หลูတယ် တင်ဆုံးရှုံးလောက်ပြီးဟာငါဆုံးရှုံးလောက်ပြီးပြန်မရလောက်တော့ဘူးလို့တင်ချင်နေတဲ့ຢာကိုဘုရားကပြန်ပေးနိုင်တယ်ဘုရားကမဖြစ်နိုင်တဲ့ຢာကိုဖြစ်စေတဲ့ဘုရားဟာလေလုယာဟာလေလုယာတင်ဆုံးရှုံးသွားတာလောက်တော့ဘုရားကပြန်ပေးနိုင်တယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့အဖအသင်ဟုတ်ဆရာလဲပြောတယ်ဒီနှစ်ကပြောင်းပြန်လန်သောကောင်းကြီးခံစားမယ်နှစ်လို့ပြောတယ်ကျွန်တော်နှစ်ဆကတည်းကကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်ယုံက
then trouble drop. Pilarekama chwede. So you send that dwine it. She there. Jano ya phone lead on my pet dwara. Gabo my pioja bido. Do ha do. Next year I'm a little bit. Point like pay, like point like pay, like point like pay. Low beer and all. That we may say shows your gown there. Malochi netting a lonely dog. Ako yo, so phone a don't know me at all. Don't know me at all, baby. So I say no to a like day, but baby PPM as a real to a like day. Piano yard. Do dole, take a semi bureau. Semi bureau to know, say tema. iPhone, as you know, iPhone can get burao. iPhone can put to say tema pian bola. iPhone can chin, can chin, can chin. Dame, send that giro. So, see, I can't have your little. A muros on Laza, eh? Sara. In Sara, I don't know. Same with you. Tell me a cool of the Dinka Mono, the Biambian land on Nizura die, the Dainzy or Dodo Amu, the Dainom of Bidu, Generalism, go down Jordi, Dodo Abbey, the late Jesu Robabe. Sara, Pyogena, Pompia Dware, Dwara, eh? You send a Dwayne at Piama. Sara. Since I know Pia to a low in it, a piano, phone pet dora. Pia to a low in it, the caraga, gongji, the carre ten yard, I'm your hope in it. So Pubido, so shown to other loop, shit. Then I phone like a young can care, Toto Javile. I phone what does I see, Jimwa Piacy. But a take away the loop, long what Jimwa Piacy Doro, PMP Mezzo in, Nathan Winchel, Pia Mazro. Sudo Subar, Sunny Yen Bapilezo, Eddie Yazo Win Leshida. So Sunny Yen, the thing quell on Pilar de Gama, Ama, Eddie Fonga, the get the Zazi, Jim Wapjazili, iPhone, 5S Poreca Lazoli. So Jim Wapjazi Doro, Janot the Dain Tainara, Lichang Mataro, Amea, the Fonga Tonumiaro, Tenlo, Palo Lilez or Yakuatema, Fonny, Fonpia de Wede, Manazo, Eddie Tegu Young Lider. Anne, belong nay, young lady, a little, the town, eh? Chigue Valio. So, dame a miserable, eh? Pure lumi yao. Pure lumi yao, eh? And I need to know what Babi Dolez. iPhone Saka and Gazaga, and Xiaomi kind of boy, Piano Dor. Xiaomi kind of, but then they love she dom lemon. So, iPhone Lipian Kainchen, eh? So, they say, Polare. Siagale, Biomialan, County Kansar, and Nizro, you know, Jone. Piro Lunga, they don't know, sit down and come. A mute human need, so we pay up pure. At least, no go better to know to a little, can you? I can you be thinking about the
kuna lit di de, share lit di be de, alone ni share biro, performance ni di be de, kukai biro ego, home visit dua hari ni mah, ceno, ari, nak kupai de wingar, wingar ini, ubu mah be de le, ubu mah be de, si budai muiari mah awam ini, si kala yari ko pemana mah piu ne, di yari ka, kauji ete labu cua, anau share pi de. Ubu ma Yesus ye, ye, kau teh ma, si ni bida, ye go, jen tuan lain ma be, ye ete telu ya. Surau, ceno, ari ubu ma liri pio ye ne, iPhone lu ubu ma lu tiaw ga, iPhone 12 Pro Max, le sam la bi me so ye, ceno le teh ma, tapa ma cuchin, tapa ma coklat, ha tawar ubu ma. Chocolate mau benda, cuci ni iben apa selama, leteh mah pi ni resui. Adi iPhone 12 Pro Max pi cina luar, leteh mah labi ni rau, cina di cuci lego. Malu cahu, so ye di iPhone 12 Pro Max, ya me kau ini cina songsong tua nai de, hola. So cina adi ubu malai pi. Hello, adi ubu malai pi ye ne, cina ah si teh mah, hode. Ngadi ni teh masuk, wingkan ni le. So tadi macam aku tak ke, fumpiat dua. Kau nak beli lu, si teh masuk, ngah Yusen ada dua orang, ngah Pian tu ada dua orang, tapi lu fumpiat dua orang le so si jauh lah. Tapi tadi macam aku mah, ni ku kai biru ini mah, cina kurang wingan le, nak beli lu, cina cincin tu dia le, eh hode. Kau teh mah, ye ti jauh betul, ye hangu, tumpu lu le. So, eh, ngafun ahang no, biar biar so, ngafun ti yau mes, yang jijin yau lah yo, biar yau lah lembut yo, yang jijin yau lah, dah nak cina uingkan eh, dah tengah cahu, cina dekai, iPhone tertinggu, webu tu biar ga, kauji pilih, Hallelujah, iPhone tertinggu, aku ramah, iPhone 14 aku nak macam apa cing, tua dom eh, ada le, yang jijin eh cina lem eh, malay na, alamu alungu kau me. So iPhone tu ting web tu je, pihaga lamp pun biru, cung biru lagi macam, cing lagi macam siapa tu? iPhone tu ting web tu je, pihaga dekai lamp pun biru, lamp pun biru, orang zaman siapa? Orang dekai, ati mesui web biru lagi macam, biru lah macam malay sura tu cak, ati mesui, orang zaman siapa ati mesui ga, jangan phone biar ni lah, jauh web biru tu biru, orang zi dollar, caw ya, pun biru lagi. Ah, masuk. Elia ramah, no. Muiya abu sudah nak kah malah tak susah. Tengtui ro, muiya rome. So cunol eh, muiya rome. iPhone ya rome, sudah si lomba pimpin lah. Tapi cunol, tiaw bi tiaw siya ciri. Ciri, cunol face ya ciri. Cunol biro cunol sudah ada pasan sih. Cunol lomchen ada kujau sih. Tapi me lalu saya ada jom mau boleh fong ala pihak ni biso. Di dalam apa oh ya ramah solo. Sudah leh tu, malu pihak jom ni cina sudah leh ne, cina cina leh pasan liri ne. iPhone tu ting web buat pihak layo. Yang kau mahu ni solo tengen selau piya me solo. Tada leh ni syara bono syara, syain ne. Jadi raja KKF pihak Singapura ni pihak labu pihak ni lah. Tadi sensei, tengen tadi sensei. KKF Ozi macam tu ada ramai solo. Apa yang anda usah pu, biar labu pun ni lor. Singapura mau wayin, sekarang ada yang jual ni, ya le solo. Nampak tungting a, jauh tu ayo, amen. Solo jauh in, Hulusia ciin ne, pi tu ayo, jono wayin ya le. Hallelujah. Aku jono wayin biro, aku suri cuit le ciri tu abi. Hallelujah. Piati kau lakau di biro cuman bebau. Cuilai cedah bi, dia aga tak culu di cedah, tetapi mama kita pi kampi me, ceno sulu cina aga tak hati lima payah cedah tua ye, la ye, lo ye ne, pobi songsong tua le lo tenai cinci le, lo dua le payah si ma, adi cini tai set tua ba, payah ku set payah ma, payah aga adi songsong tua le te. Talun do kangji gu, biar pi nai ne piah piade. Hallelujah. Lekau tu bi piah sih gu cimoyang. Di nukup beroga tin tu apsi de. Amen.
Then to upset it. Holding our lonely and our suit down in them a pina woo. Not suit down in them a yana woo. Not suit down in a po song shong dware. Not suit down in a po bido. Payaya county in a weed ware loo. Then Kanzani yada chama pinle. Payago sa payama. Payasigo na long down and set to wima. Set twaba. Set twaba. Payaga. Think majaki my way. Then to it. Then loony door. Down the winning go, young yesing my fede. Hallelujah, hallelujah. So the Aline, Yamsirango, Kuan Pichemare. So now, so hard worship, so that's Shelly, Yamavashi Lineve, chorus late to do so in it, that did go, Sakabiro song. Than Shintana go, Chain Lay, don't we go down basins. Gurong Guda Tanta Yeshu Do me get it Twego Quilla Beba Gurong Guda Tanta Gurong Guda Lansu Yeshu Then Shintana Go Chain Lay To Guru down me sinza, Guru Guda tenta, Yeshu, you me get it twigo, quilla, feva, Guru Guda tenta, Guru Guda lensu, Yeshu.
ကျွန်တော်ရဲ့ဖြစ်တဲ့အတိုင်းလက်ခံပြီးတော့ဖရာကိုရောကိုကူးကွယ်ရလို့ဂျေဇုတင်တယ်အချိန်တိုင်းမှာကျွန်တော်ရဲ့ဖြစ်တဲ့အတိုင်းလက်ခံပြီးတော့ဖရာကိုရောကိုကူးကွယ်ရလို့ဂျေဇုတင်တယ်ကိုရဲ့ခြံတော်ပါမှာနှလုံးသားနဲ့ပြန်လဲလာပါတယ်ကိုရောကိုချစ်တော်စိတ်နဲ့လာပါတယ်ကောင်းကြီးဆိုတာချက်ကိုရောကိုလူချင်းလို့လာပါတယ်ကိုရဲ့အတန်တော်တွေကိုကြားချင်းလို့ပြန်လာကြပါတယ် ကိုရောကိုစက္ကချင်းကိုကိုရောနားညောင်းတော်မူပါတာ၍တုန်တင်တော်မူပါဝိညာဉ်တော်ဖရာတာ၍အုပ်ဆိုးလက်လမ်းပြတော်မူပါအသက်တာတီးတီးကိုယေရှုခရစ်နာမကိုမြှုပ်လျက်ပြန်လဲဆက်ကအနံ့ကြပါလေဖာပြရှင်အာမင်ယောက်ျားဖျားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေ